madok mauleate tu ibana ganuk sahat hita tu bona taon saita ende hodo taon parasi rohaon baen diahu sandok tanoon lampahot ma hasesaan ni dosaku diauon holan hodo Yesusku tu pasaehon dosaki atong dia madohonon kah dia dopan ni debata pardenggan basai ditikion dengan bahasa do Jahoba ibana do si akuli rohani akana marsak jalan aloja alani holong ni rohani debat hita jolma pardosa di jalo ibana matangi akta ala denggan di basana jala saluhut jea di padao siang hita asa tung sonang rohata madalani ari-ari ningoluta di bagasan tahun 2020-on nuaife taendehon matangiang dohot elehelekta tutuhata pardenggan basai alai molo tapamanat hapor seaon dohot parohaota siganu pari jot-jot dohita lupa didenggan ni basana palwason hita taripar tubona ni taonon nuaipe asa tung harus ikop las ni rohata manghamauliatehon denggan ni basana dia madohonota diadopan ni debata pardenggan basai dari jauh badiwatanami hodo siakuli rohanami pahot maha nami ala denggan ni basan jalo matanang nami na tidik diarupamu na badiai saya pagomos marohanami manudal pun salubut na dosa jala sailan pagadda maringgas ni rohanami mangulahon na nidok ni hatam atau marohanami mamikiri denggan ni basan asa ulang lalap rohanami di portibion saya ramoti maroha pikiran dohot saluhut kolunami madalani tahun nabi nasabasahom ni tuhami asa tulas rohanami maka porsiaiho nunga tapangidohon tu debata asa dipahot las ni roha pakirimon dohot hapor seaota madalani tahun 2020-on nuaipe taelekon jalata sombahon ma ende puji-pujian tu ibana rahman kita mangendehon somba ma Jahoba
Debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot ton di perbadia nama no palangit dohot tanoon amin madok mauliate ma hamu di Jehovah ay ibana do ay narosa leleng ni leleng na do asini rohana. Sai urupi mahami ali Jehovah di batanami, sai tupahi mangulunami homartu asini rohamu. Jala halomohon non Jehovah jadi lehonon namatu ho pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana asa ibana paturehon. Tauloi ma Jehovah marhite-hite lasni roha, robe mahita tujulona marhite-hite olopolo. Taboto ma Jehovah debata, ibana do jumadihon hita, jala ibana napuna hita, bahen bangsona dohot biru-biruna. Martua maganup na makadiari Jehovah, na marparange dia kadalan nai. Sai pang tadongan ngali tangata martua mahita jalasona. Tapuji ma Jehovah ay partingkan basa do ibana kain dehon mawarna ay hasudungan ni rohat kado ibana martangiang mahita. Ale Tuhan debata huboto hami dada ala ni gogo dohot habisuhon nami sabing umbahen na terbahen hami tolhas tu tahun 2020 tumholan ala asini roham sabindo upasahat hami ma ngolunami tuho madalani ari-arin na pinasahatmu tuhami di tahun baruon tabay ma nang hapur siyaon nami asa toktong hami marsigatung tuho asa unang madele hami moloro pangujudan tuhami holong nima Tuhan na pangarahut hami sude asa di bagasan sadani roha tarlumobi asa anggiat poparan ni oputa raja toga manurung nasian luba sidagul luban kuala luban sidagul dohot lumban sibabiat di tikyon lam tu sadana pargogoy hami Tuhan patupahon nauli narenggan di punggung nami on nang di humaliang hami pe asa marsangap magwarmu nabadiai marhite punguan nami on tarlumowi di acara bonataon nami on asi roham di hami saya pasikop tangiang di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Betul. Kelas di roha doa di
Mardameja sorang dorokon digoyukon mardameja sorang dorokon tolong digoyukon mauriate makasiroha maringan holong di Tuhan Dia. Tani debata iman akan surat 1 Korin 10 tolu ayat 4 pitu rodi 10 tolu. Nalambas doh haholongani jalan nasorta dang namangi guru haholongani dang tengah jala dang dipaburnang-burnang dirina. Maradat situ tudo haholongani dang na ahut dang olo pangarimaso dang dipajujur-jujur na jahat Dang las rohana mida hageduhon alai toktong do dihalason hasitongan saluhut do ditanam rohana saluhut do dihaporsiai dihirimi jalo di tahun asa todo nahot ima haporsiaon pikiriman dohot haholongon alai haholongon do naubalgay Martua mana tumangihon hata ni debata jalan piopsa amin. Kur punguan. Bapak Ibu, terima kasih telah subscribe, like, dan komen channel YouTube ini. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati kita semua.